Byzewski od 1875 roku był proboszczem polskiej parafii w Winonie, miasto Winona nad Mississippi w stanie Minnesota. Tamtejsza społeczność polska, w dużej mierze złożona z Kaszubów, wydawała własny tygodnik Wiarus. Pismo dopiero raczkowało i potrzebowało doświadczonego redaktora. Byzewski zaproponował Derdowskiemu przenosiny do Winony, roztaczając przed nim wizję pracy dla największego skupiska Kaszubów w Ameryce. W tamtym czasie, połowa lat 80. XIX wieku, Winona przeżywała rozkwit. Była dynamicznie rozwijającym się miasteczkiem z liczną, prężną Polonią. Dla Derdowskiego oferta okazała się strzałem w dziesiątkę. W lutym 1886 roku przyjechał do Winony i objął obowiązki redaktora naczelnego Wiarusa. W początkowym okresie w Winonie nie obyło się bez trudności. Derdowski musiał ustatkować finanse pisma oraz zdobyć zaufanie miejscowej Polonii, co wymagało czasu. Jednak już w sierpniu 1888 roku sytuacja znacznie się poprawiła. Hieronim zdołał wykupić Wiarusa na własność wraz z całą drukarnią.